Pauchapna hun in ka pauchap tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kum 2021 â ding ah khanglaite haw, nangma min a kipawlkhawmna nei sek in kiguanggalnau ah hun patnate haw nei thei ta in, ka suak kochuam ah upa pat in hondawnnate nei zo ta in leh nangma thute simkhawm in, nangma chawihoina late sakhawm in leh ngaithakhawm in, ka mau lei pui a, la min lopi chawi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tu'hin nangma thu thiangtho sim ding leh gen dingin ka kising tau a, nangma ka lak ua hung pang inlang, keima a gentu hin la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha mipite haw chun la thutak chu bang tak a hethiam thei ding nang in ka leng tak ua ei panpi ding nangma panpina ka don uh ahi. He Pa, ka poimaw dan uh kibang khel pua'n a, hile nang in bangkim la he, bangkim la bawl thei ziak ah chun, la thu in ka poimaw dan dungzui chiat un ei holimpi intin, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tita bung 2-na, châng 7-na leh châng 8-na hi vak simkhawm hitin uh. Bible chawite'n pêk 316-na nuai ahi, 316 na nuai kha ahi. Khanglaite'n thupi ah a têl uh leh logo a le a la koi uh ahi ziakin, ei vak sim hitin uh. Tita bung 2-na, châng 7 leh châng 8, pêk 316-na nuai i mu ua leh, Tita bung 2, châng 7 leh châng 8 vak simkhawm hitiu, sim hitiu le. Bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton dingin kisiam inla, la thugen ah chun la lunglut zia leh la titakna a kilat a, la paukam le temkailo ahi a, langkhat lam ah pangte chun la chung ah thuphalo himhim gen ding mulo ah a mualphona ding un. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton dingin kisiam inla, ti hi hi pen dingin ka gingcha, a kidoi pen, a doi pen uh leh a tuk pen uh chu chu hi dingin ka gingcha. Khanglai hi hun sung ah bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton dingin kisiam in, ti hi thupi ma ma ziang a. Tita hi kua hem i ti ahileh, Paul nung a la zui kha ngai ahi. Nasepte ah hin Paul min zikin a la um, Tita min zikin a la um kha pua. Paul khualzinnate haw in Tita min hi mu in a la um vak pua hilele, ama hi Paul khualzinna vel ah hin a la zui ngai ta hi dingin ginchâk a um a. Galatia bung 2 châng 1 apat châng 3 lam haw vel khu i sim ahileh a kizik kha ta. Khangdawngcha ahi, hilele, ama hi thilpha lam ah mite etton ding ah kisiam ahi ziak ah chun Paul in a muang a, kochuam enkol dingin, Paul thasâng ah kochuam enkol dingin Kret ah chun Paul in a nusia ta ahi ti i mu ahi. Tita kiang ah sawlchâk Paul lekhathot ahi, i simnau Tita lekhabu kiti sawlchâk Paul in Tita kiang ah lekhathotna ahi. Zia a thugenna ah hin kochuamte dinmun dingte haw a genpiak a, khanglai cha hi ziang leh le Pathian kochuamte enkol ahi ziakin a enkol ding dan, a bawl ding dan, a thugen ding dante haw nangawn leh a la zilsak ahi, a um ding dante le zilsak ahi. Zia gual ah chun tu zan hun ah hin khanglaite haw'n a dik tak mai in kochuam enkol la hi nailo mai thei. Hilele, nangma kochuam ah bâk khat la hi ziakin nangma leh nangma kienkol la hi ti la kihetmil lo ding ahi. Ziak ah chun sawlchâk Paul in Tita kiang ah a lekhathotte haw hi ei ua ding le poimaw ma ma zing tampi um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kret khua i ti hi bang khua, bang gual khua ahi em, bang gual mun ahi em i ti ahileh, jawlnei pakhat chun Kret khua mite hi bang gual in a gen em i ti leh, Kret mite hi zuau thei chingte, gamsa gilo tawhbang leh mi thabei, an nêk hâtte ahiu, a la ti chu. Kret khua mite haw chu bang gual mi ahi vem i ti leh, mi zuau theite, gamsa gilo tawhbang leh mi thabeite bep hilo, an nêk hâtte ahiu. Khanglai hi sung ah chu ziate chu bawl ding a pha puai ti chu gen tam ngailo in a kilang ngal hi maleh. Khanglai hi sung ah chu zuau theilo ding, kamsa gual tawhbang ah mi thabei um lo ding, that bei lo ding, mawk nêk nêk lo ding ti ti maw, figure siam ngai chu a khanglai hi sung ah chu maleh. Tita kiang ah Paul in a lekhathotna chun, la umna ah, la kochuam etkolna ding gam ah mite haw chu zia gual mite chu ahiu. Zia gual mite chu ahi ziak un, thilpha bawl, nasep pha sêm ding ah chun, thilpha lam taphot ah chun amau chu a ting zo puau a la ti chu. Mi zuau theite haw, ahiloleh gamsa gual ah gilote haw, ahiloleh mi thabeite haw leh mawk nêk nêk zingte haw chu thilpha lam hi ding taphot, thilpha lam taphot ah chun a ting zo puau a la ti chu. Tuni'n khanglaite thilpha lam taphot ah ting zo lo i hilona ding un, zia gualte chu i taisan ding ahi. Bung 1na châng 16na a gen ahi chu, Pathian he a kiti uvin, himaleh a nasep ua chun ama a kihetlosak ui, a ti chu. Pathian he kisa hileleh a nasep ua Pathian kihetlosak. Thilpha lam ah gunchu lo, mi etton tâk hilo. A nasep ua chun ama kihetlosak ui. Kidak um tak leh thuawilo tak in thilpha hina ding lam taphot in a ting zo puau hi, a ti chu. Ziak ah chun Kret khua mite gual i hilo ding ahi. Ziaziak ah chun zia gual mite chu hilona dingin thugin dik chu hil in a tina ah chun, thugin dik a hilna ding ah chun Paul in Tita kiang ah chun, bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton dingin kisiam inla, a ti chu. A chên, a umna, a kochuam etkolna gam ah mite haw lak ah chun thilpha lam taphot ah mi etton dingin kisiam inla, a ti ahi. Tuni'n khanglaite haw, Manipur a le Imphal khawpi pen ah um i hi. Hindu tamtak mai, ahiloleh Pathian helo tamtak mai lawi leh pai neite la hi ua. Zia bep chu hilo in Christian mai mai, nominal Christian tampite lawi neite hi mai thei la hiu. Amaute haw lak ah chun khanglaite tuzan a kipat hin bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton dingin, amau etton dingin kisiam dingin ka hung chial nuam ahi. La lawi la paite haw Christian mai mai, Christian naran ti tiu, piangthak lo, vangam tung zo lo dingte haw lak ah chun, ziate haw kiang ah chun thilpha lam taphot amau etton dingin kisiam inla, hilechin hung zui intin uh, nangma jâl in khat le ni bêk in pianthakna hung nei ding ahi, ti i hetmil lo ding ahi. Châng 7na, bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton dingin kisiam inla, a ti a la zilsak ahi. Thilpha sep ding ti hi Tita kiang ah Paul in a lekhathotna hin tam veipi a la gen a, bung 3na châng 1na chun hitin a ziak a: Na pha taphot sêm ding ah kisa zo dingin, a ti chu. Na pha taphot ah, na pha taphot sêm zo ding ah maw, na pha ahi, zia hi thilpha ahi kiti taphot kha sêm dingin kisa zo in, a ti chu. Khanglai chai chu Tita hi maw, khanglai ahi ziak ah chun na pha taphot kha sêm dingin kisa zo in. Na pha chu nang la sep lo leh a sêm ding um tho tho ding ahi, nang la sep leh nang a vangphai ding la hi. Bawl na ven tiu ti a taisan kha la bawl ding hilo ahi, a ti nai chu. Khanglaite'n i hetmil lo ding ahi. Dan leh refreshment program khan a kizik a, thingpi dawn ding ahi. Thingpi dawn zaw tak leh um na ven ti a kiguat chuam lam leh vang kihe puai, a um lo vang leh sawpna na ve, hethiangna na ve, ti a taisan ziang pen kha khanglaite umchan ding hilo ahi. Nang a bêk, ahiloleh i upa pu a bêk, ahiloleh pastor a bêk, ahilo kochuam lawi upate, ahiloleh kochuam member a hung uapte haw a khat bêk tawh sukthiang gua, ahiloleh lawite a bêk cha kha le khat bêk kha vak sukthiang piak, vak panpi. Na pha lam, na pha taphot sêm ding ah kisa zo dingin, a ti kha zia chu ahi. Thilpha sêm ding ah i hung kingansia tak le maw, kisêmdok lo ahi chu. Buting theilo, a pha pawt lo ahi. Ziaziak ah chun khanglaite, thilpha na pha taphot sep dingin kisa zo le hin na um i sa hi. Châng 8-na'n le, bung 3-na châng 8-na'n le la gen a, na pha chu sêm ah a pilvang diu ahi. Na pha sêm ah pilvang dingin a zilsak a. Na pha i bawl tak ei mi haw chu min ei mu leh, maw, na pha i sep leh min ei vak pâkcha leh, na pha i sep leh vak kiletsak nuam, zia pen kha a um lo ding ahi. A gûk in sêm lechin le lawmman hung pe ding pa Pathian in a hung mu ahi. Sêm lo in a gûk in taisan lechin le kumtuang kipâkman hung pe ding pa Pathian chun a hung mu tho a, a hung piak ding leh a hung piak lo ding chu ama thu ahi. Maw, nasep pha pilvang dingin ei zilsak kit a. Bung 3-na châng 14-na chun, thil mamawte sêmdok dingin na pha sep dan zilsak in, a ti chu. Na pha sep ding dan a hung gen, a hung gen a tawpna zilsak in a hung ti chu. Tuni i thupi ua, bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton dingin kisiam inla a ti kha a poimaw pen ahi ziak ah chun, thil mamawte sêmdok dingin na pha sep dan zilsak in a ti kha. Khanglai, a thu ah la zilsak kha a hethiam lo tam in a. Ei sâng ah kum tam zaw a pha zilsak kam a hil pen kha a bailam puai. Ahinla umchan ah, thilbawl ah, etsak kha, zilsak kha, sapte'n action speak louder than sound a tiu kha, khanglaite â dingin a um diak ahi. En tiam u ama cha khu, en tiam u ama khu a thilbawl dan, a fel dan, a kituak dan ti chu a lopi hilo maw. A thilbawl dan mawngmawng a zulzau hi kiti chu phalo ahi. Ziak ah chun i thilbawl taphot ah kha a pha lam taphot ah kha mite etton dingin. Tunin khanglai tamtak mai a phalo lam ah gen ding a tam ui. Etton ding bep hilo, gen ding a tam ui, Bible in le a tam ui. Ei u Christian Fellowship Church member lo ah, Game Village ah i suapi sang min sang in thangte le i et mai in leh a min uh lam ah gen ding leh a phalo lam ah gen ding mi a um ahi. Gen puai tiu, bawl le bawl puai tiu, zia gual chu. Ahinla, insak inthang lawi leh paite haw'n a et mai u, ei et mai u le khanglaite haw, Christian Fellowship Church khanglaite haw chu thil pha lam taphot ah mite etton dingin hung kisiam leu chin ka nuam ahi. Ei chu doi um ma ma zing ahi. Timothy thakhatna bung 4, châng 12-na chun bangtin a kizik em? Timothy thakhat bung 4, châng 12-na chun, La khangdawng hina kuama'n hun musit ki hen. Himaleh pau dan leh toi dan, hepina, ginna leh thianthona ah chun gingtute etton dingin um zaw ta'n, a ti chu la. Bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton ding i hina chun, thilpha lam mite etton ding i hina ding chu bang ahi diam i ti hileh, khatna ah pau dan. Khanglai khat pau dan hilo, pau zamaw ma ma ziang bep bep thanuam mi um thei chu. Ahiloleh a chung ah mite ho dan le dik theilo, a nuai ah mite a ho dan le dik theilo mi a tam ahi chu. Hite haw chu ahilo ding. Pau dan leh toi dan. Mite etton hi theina ding chu pau dan, toi dan, hepina, ginna leh thianthona, zia pangate ah chu mite etton, gingtute etton, ginglotute'n le a etton hi dingin i kisingsa ding ahi. La hung kisingsa ding uh ahi. Poimaw ma ma zing ahi. Ziak ah chun tukum bep hilo, i dam sung uh â ding ah poimaw ahi zia hi. Ziak ah chun bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton dingin kisiam in ti hi tuni khanglaite'n tepte hi tan uh. Ka thilbawl guat hi, ka thilbawl dan hi, ka pau dan hi, Sunday school ka kai dante, Sunday school studentte ka zilsak dante haw hi, maw, etton tâk ahi na em? Ka Sunday school zilsakte haw hi, ka studentte haw hin kei ka hil gual in a dangte hung hil leu ka lung a awi na diam? Greekte'n a la gen sek uh ka gen kha hung gen ing ka, tak hin. Greekte chun, la cha lekha la hil tak leh, la tute le hil la hi ti kihemil kin, a tiu kha i hetmil lo ding ahi. Sunday school teacherte haw chun, Sunday school teacher la hil, teacher la hina la student hilte khan, la chate a hem, la tute a hem, hung hil thei ahi tai, ti kha la het a. La chate, la tute hil gual ah la hil ding ahi, i hil ding ahi ti kha i hetmil lo ding. Doisak tak mai a hil ding, ma, pan ngai ahi. Ziate haw chule i studentte ti ti, i unionte etton tâk ding, kochuamte etton tâk ding, midangte etton tâk dingin i kisiam ding ahi. Bible mun khat vak simna lai ing ka, Peter thot khat bung 5 châng 3na sim ing ka. Peter thot khat bung 5 châng 3na chun, la chanteu chung ah kilalsak lo in, pawlte etton ding ah kisiam zaw'n kaihuai un, a ti. Zia hin neukhat hotu lam deute â ding a hung gen a. Khanglai hi sung ahi, i hina pen kha, mawpuakna khat i neina pen kha, lalna, ahiloleh mite dominate, mite rule over na gual ah mat khâk thei ahi. Zia chu ahilo him him ding ahi, suapite, zia chu ahilo ding ahi. Chan mun khat la nei, hotu khat hina la channa pen kha, la pawlte etton tâk dingin kisiam zaw'n kaihuai in ei ti ahi. Zia chule a pha lam ah mite etton i hina ding ah chun a poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun tuzan hun ah hin khanglaite, la Bible châng hung têl uh hi la têl hoi ma ma ziang ua, bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton dingin kisiam in ti pen hi eimau chiat ah ga a hung suang ah, kochuamte, nu leh pate haw, insak inthang, Sunday school naupang, khanglaite haw zosia, nang uh leh nang uh khat le khat a pha lam ah mite etton la hung hiu a, taksa leh thagau ah kochuamte suhattu, puihattu la hung hi theina ding un, a thu tawmchai genthâkteu chu pan chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, hichan chun gen ing ke, ka kipâk e.